kastamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko, ha? May maya tatawan ng sakit ti ulo. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Ha? Dario, mabit laang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun, nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalatta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngem paypay sunda meten. Kung kunaklaeng dayjay. Ngem kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdenada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam idinatawunanan ti panagdenada. Kasjay dametan. Diyak kayat nga agsinada giti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tan agsisingpot kayo. Ay, oray syakmet ha, abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadani ka kendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akaase no bilang laeng. Broken family ti madakkelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramed. Apay ngagsila kayo. Anya ti rason, dani ka. Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apain nga. Gano si ti kanayon ang mga apakan niya. Ha, di mo man ipulagid tinagmadi nga aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adrakkelyo. Respetuan da kami kumamad Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo tinasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo nga men tagpakumbaba. Tagpada kayo nga men anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siya tatang. Jakmat kayatan ti makidin na iti anak yo. No kasta. Talaga nga agsina kayo? Uwanan na, tatang. Kasanaon na kita anak yo? Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayan da. Final na itan ang desisyon nyo. Uwan, tatang. Lukas nga ron. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Dani ka. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamot laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kinidani ka. Awan mo't laeng ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apay kay nanang. Kitag may sakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di yu urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? Iso ano kaya tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagiyo. Sapay nalawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi, no agsina kayo. Ay, saan, tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusan nyo ti bagbagiyo, kat maalayo ti tawid yo adaga. When no, agsina kayo, ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga ti maibagam? Kat sikat ag desisyon ni ti dayta, adani ka. Ay, unay matanan. Nagrigat matdata nga kondisyon yun? Awanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagak. Ngam ne, jak kayat amakita nga adda saan nyo pag kinaawatan Pagtali na idan nyo nga mentik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo.
Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matya tawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga rin ti desisyon mo. Ganya pa nga. Awin na na. Santan nga agsina. Ngam, kas ano ngay? Haan mat nga kayat datata nga makita da nga ag-apata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Agbalbaliw ka nga minan Si Kati agbalbaliw? Apay ko mga siyak ngay. Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya. Nakapanunot kayo? Dario? Danica? Uwan tatang. Uwan tatang. Kat na pagnumuan mi. Asaan mi napatuloyan ti panagsina mi tatang. Nasaya nga ron. Ngabday. Ulita ka. Tiyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at lang agsina kayon. Kat di mi itad titawidan nyo kada kami at adakil nyo. Uwan tatang, han kami nga ag-apa. Promise, tatang. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga raw. Sapay lako ba? Tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karupa nyo. No aga pa kayo manay. Mala. Agawid kayo nga ruday. Dario, ag-picture ta. Apay ay apo manicure ka. Adula amin. Ag-picture ta ata ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan kaninanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kayat mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malakaron. Agawa ang tagpicture. Tama sinitak nga umabay ka. Sige nga ron, umisem kan, 1, 2, 3. Umisem ka! 1, 2, 3. Nalpas. Yung kay Jayan. Uy, Danica, nakitak ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Hasla italaang ag-post ka itiladawan nyo One man lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, Sana all. Nabasak di comment mo, Lolit. Sana all ko nam. Diya ko rin-replyan, diya comment mo. Ura tain heart ko mat niya. Una, awan problema iti day tamare. Naimbag ka pa'y Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kas ano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Owan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latatiin nayat mi. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam ta iti imatado ti malabasan ta nga tattao itay store. Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay wala niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Muna yung pakinasweet data. Dario, Danica. Kita nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit. Ay, Dario, ikis naktap no makita da. Ikisasasawambot. Ni, darasam ata kumit kita da. Sikan ati manggis kanyak.
Ngam itipingping lang ah. Sikan ata si kati lalaki. Alaman lang. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo, pay. Thank you ulit ah. Basta una pa nang kita da kadatalulit. Umapapal tansan. uwan nga ruda. Ay, uba nakit di pa ya. Pakawan mo da. Panugan na kiday. Naglumag ka. Mo ba kaya mo? Kat alangan nga siyak temang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan itipingping. Lakay, nakita mi kanya abalayan da Dario Kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga rin dagita istambay, ijay. Uy, amaw. Taka na yung tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nasaya at ano nalailo dan. Kasjay kumakanayo. Saan da nga tanga agap-apan? Diya ka mo ah. Basta tong palin dati ka rita. Tano maamuwak nga agapa tamanan. Pag sinahin tayo dahil. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo ah. Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet ni. Naggulo man eh. Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalidta. Sakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan ni. Padasam. Patayabak na tapos ti somno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamit kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Ha, hanak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakwan ah. Nga magluto ka mat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang jelly nutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka nga inlutuan. Unay mo tigas tang aramit mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutom na daduma. Huh? Yo, Dani ka. Ha? Adda kayo. Umayak man. Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan. Aldawon. Nala daw kami ngamin ang nagring, nanang. Mga daw din. Nalpasa kun ah. Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplaan ka iti kapem lakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gudwalat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Agkape kayo ta itimplaan kayo. Ay na, sa anon. Nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyaryo nga agasawa, anak ko. Kasta kumaakanayo nun. Katuan mo't na lang. Kasta kami buta kanayo. San kami nagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kada kayaw. Wara kamat nga wara nga. Anya kamat tan Dario. Sumangpat ka iwaramlad tandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismosa akarupa dita paraangan. Unamat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isimpa dagjay. Napanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kaya't mo ti makagam iti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Sikalaan aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko king ka. Jakon maisubli da ita. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyak ton ti gumatang. Imot kakit di ah. Ada kumamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi, pala ko maa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatan. Ay, nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadda ka nung amin ija kabsat ko kat nuhan ko nga tong palanti kare. Ura siyak mata.
Ay, saan tala ko man ang nagkaskasar idi. Tapno saan ta marigatan ng agsina. Day tangamin ti makagapugay. So asan akayat dagiti dadakkel tang agsina ta. Ta nagkasar ta kanu ngamin. Kat ano saan tan ate agpamarang, no kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay, Itinmin iti inam ti tawid mo dani ka. Tamakam kan no anya ti pamayam iti daga atawidam. agyamanak tatang. Uray ti kabsat mo, itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Adu ti plano kay ti tawid kada kayo. Nanang, intedan ti tawid ni dani ka. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo Da kayon ti makaamu amang sukay iti tawiden nyo kada kami adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta dani ka. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman, ingga di rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti daddo mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbakatan, kan adaduwa nga anak ta. Kaasida no agsina ta, sapay kayat da kadagiti anak ta. Ornosan takit din ti bagbagi ta. Ay saanin? Isuntumot la ka na yung ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita ngay bagbagam. Sa nabalay, taitid ko ti sustento dagiti ubring. Awanen na abalayan, nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wan nga roda ah. Awam met maramidan tayo. Jay met kano ngamin anak mo tinang ipilit nga agsinad ah. Ay, wen nga road, kaasi dagiti apo ko tayo. Ngala, sapay kumata maurnos tumetlaan ti amin kadakwada, abalayan. Apay nga inlakom ti tawid mo ngay. Gumata kiti pampasada alugan nanang. Masadutang hagtalon. Anyan. May meday jay. Tainal daw ti kita, nanang. Ni mat Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man ta imawag ka. Ayan talawas dagiti ubing ngay. Dani ka, tulungan na kuma. Abdala pa dong parak abakat. Kat intaray mi dito ospital. Anya? Pangasing dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong kanya. Taon ti korta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarum ka kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka. Tadapay tayo tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita kat nagsinatang Si kapay tinang pilit kanya nga agsinatan. Pakawanan na ko madani ka asawa. Sorry. Agsinublanta ka din Tornuson tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko makadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Alamat na. Pakawalan na ko man. Agsinublantan dani ka bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailangam ti kwarta, sa kakundi subli kanya, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanya. Oray haanan! Kaya't kukumati makisinobyan iti asawak, ngam gapu tayong parupa na kwarta laeng ti kayat na kanyak, jakon sinubyan. Tamangan no kanayon tumanen ti panagapami. Nagsakit lang amin a panunutan. Idi kayat kung ornusen ti amin kada kami, di na kayat.
Ngam idinagipitan kundi sublikan niya. Kat itaasi na kami latang ngam kitdi agtintinulong kami amang suporta kadagiti dua nga anak ni. Nangasawa iti sabali ni Dario kat siyak sa anak ko na nakiasawa. Impa may saklangan da atensyon ko kadagiti anak ko. Alakastan, pigayam mo, Danica. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagnina iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello, papagayam, naimbag nga oras manan. Siyak manan ti pagayam yo amang kabkablaw kada kayo. Itinaragsak nga aldaw kan oras yo itaakan ito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama itagon daway, kat manipod ka ni pagayam tayo, amaso, saan na apudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay kan ni Ma'am Imelda Valdez, ni Danilo Abok, kan ni Leonardo Collado, kan Ma'am Perlita Collado. Kastoy man ti surat ni Pagayam Maso, Dear Manang Biyanang, sapay kumata nakaradkad ka kanayon adanunan to'y surat ko. Istorya akan ka ti kapadasak may papan iti babae. Kanayon nak ngamin idi amapaay kan ayak. Kat gapu iti dayta ay ayak unay ti bagik. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ading Maya, adda ka di matlanam namakin ka. Lagingitak mang masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mo't nga ibagak daytoy. Sorry, manong. Ngam saan ka nga iayatan. Anya? Pasensya ka na talaga. Ulitat, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mo't amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak. Sumapul ka laangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, manong maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang ikid daw iti pamakawan kanya ka rin. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading. Patuloy ako. Sige, mang maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan na. Nasakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kanayo na kagmalmalas kan ayat. Kanayo na kamapahay. Matudugo na yan di pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay dita ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adaw na napaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet kan napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayan. Mag-apal nga rin dagiti saan anakapada si tikastoy na anang. Sa anak ngamin anatayar. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Wadda, anang. Siyak ba ita? Ay, siyak, tinaiparswa analaad. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga nas ko mga nanang. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manen pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sarawan gasat ko kanayat nanang. Sana kami nanay parso agwapo.
Malasaksa mo tanay balso. Saan man atila ibagbagam? Magpaisuma na lang. May barswak sa mapapakailatan. May barswak awan mga papatig. Kahit da kami ngay akamang ti pamilyam amang ipatpatagkan ka. Well, Kanday tao tilaglagi pa masaw anak ka, ha? Saan lang nga iti asawa, wano kaayan aya ti pakasara kam itiragsa. Ti kang runaan apakasara kam itiragsa, kat ni Apo Diyos anak ka. nanang. Mala, agrubwat ka kitday tainta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige, nanang. Sumurunuak tao. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti purmak. Ha? Na? Ay, uwan! Bagbagay mo anak ko. Apay, papanam. Nanang, simangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay, katwan ah. Amukmat ka at asigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ken ka, maso anak ka. Kunaklan no sino tinagtuktok, si Kamot Gaya Maso. Sumar ka. Agyaman na ka, Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman na kumanayin. Ayun, Alicia. Adla pa sa rabok anatang. Kapurpros dagita. Pangpakbet anatang. Ay, wow, nagmayatan. Agyaman na ka. Ang bayadak at akababain. Ah? Saan? Itagkuhin ka dayta. Uwang gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alicia. Kun amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Kat numabalain. Ituloy ko kumamananti agaram kan ka. Jak na ituloy itay. Ta nag-abroad ka mo ngamin itay. Anya? Alicia, ay ayatin ka pa'y lang naging gayta. Saan ang nagbalew tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo nanang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alicia. Saan ang nagbalew? Kahit, nagdaton kan kwa na. Uy, nanang. Kahit, anyat ko na ngay. Sana nakatagari nanang. Nagulimag. Maawatak-latan ang sigurado anak laat. Ngamay, di na namlamain ang agdato na kumalingkan ko na. Kahit, sigurado kan itiriknam kan kwa na anak ka. Wala lang. Ngamay, siguro din nagayatak din Alicia. Sabay kumata, aklunan ako. Tapno ikasarok kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan amapaay anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tay may kamaso. At ang sakit din napatag na ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman ang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin ka. Karabasa, okra ken tarong, kapurpuros launay dagita. Agyaman na ka. Addi ti bayad tinatang nga awit mo. Ay na, saanan? Diyak pabayadan dagita, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awatan mong ti bayad na. Saanan ko nakmad? Libre day ta, Alicia. Basta bayadak, itisok di tila miseta Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Diyak alaan day ta. Anya gawin niya ko nang maibagam ka niya, Alicia.
Aklo na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka di damo. Iso ajak imbagbaga. Alicia? Sana bali. Mabalin talata matagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid akon. Sapay ko mata di nakagura maso Sorry talaga. Ay, alam ti bayag tinatang dali ti lamisetan eh. Kurang day ta Di pa'y nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti dwagasok day jay. Ha? Ay, sige. Magbit lang ang talahang ti bayad ko, masaw. Awanan. Natutog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapoy, tipa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, masaw. Di ka unay agladlading itanak ka. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagilken ka. Kasta di ko na ayo, Tapos ano na kayo tanday ti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo, ti sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na ito bagay. Paya gusto, hindi mo pasama kita biyang ko. Madus-dusa ka din. Hindi natin nagbasulak. Tapay, amay kaskas tuyak. Lumaminsan, sa napatas ti biyang. At nagraglag sa nagladladingit. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan do saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, maso. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agururay ken ka. Wow! Lulahamin na ito. Lakaya ko na ba raw? Ganun to pa makasawa nga eh. Ito langap na ko. Wow! Talaga hindi bastaws na kinababay. Sa distada amin. Naparigatan daw na ito puso ko paspasagitan. Awan limpyo babae tulubong. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae. Ay sus, saan man atila ibagbagamag? No awan babae akas kanya, di saan ka kumaan na itaaw, anak ka. Kaya ko pa yan, saan ka na itaw? Tamlo sa anak, masaksak na kastoy nanang. Anya, ay na, saan na saya at dagita nga ibagbagam kunak mag... Basta nasakit tinagam ko. Kangurang-urang amin na babae! Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher. May sila ni Rading. Ay, mabalin pa nga rod. Sangbut. Pakidenden nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun akakabsat. Tapno mapani tilugan. Sige, tandun na yung arudan. Ay. Di nakpadandunan ang si Kabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi titawakan ka. Ni, apa yan? Isoda kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matag. Patas ko malang lalaki man wano babae. First come first serve ta. Ay na, nakasangpat amatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mat dita nga may suot mo. Di na makasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan ka to awit ko. Ureta, may samadla nga basit nga si Lupin ti bit-bit mo.
Pakibagkat mo man dito may nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamat tan amaso. Apa yung nga kasta kamatan? Suplado ka ununa yan? Gitakan! Masaw, inta makipangandita ka ruba, tanagayab da mo. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan di mapanalang. Pasig tumitla ang mamarites da kita dumaray dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat ang babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kitaan da kita babae. Ado ti dumaray ababalasang. Anyat amom ngay anak kaw. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armaman. Ay, saan? Yakpagan ano da kita babae? Ha? Nagpapa-importante da kita babae? Pweh! Masaw. Feeling beauty ng tumulaming. Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista da kita babae. Pweh! Apay aya akas tati ibagbaga manak kaw. Basta kang gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan da tulangin na. Manong maso, umay ko man isubli da tumalukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mun, tapumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan da pa nagruprupang Berta. Ala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka. Ay, Maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manyak! Pagan anok ko ma. Kan, di ka wal makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na gruprupam. Madurmanakin ka. Ala, apay ngay akas namot ng tibagbaga, Maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang mulang Miss Universe ka mo. Sadista. Nan, agrisi ka titalan kun Agrisi ka. Tadapay papanak. Maso, adapay mulam anateng. Gumatangak man tay pangpakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumot lang aramid mo. Ha? Kung mo lang nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga kakasakit mo tandang iti ibagbagam. Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili ka iti lalaki, saan ka mo't anapintas? Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, saan ka pagan ano? No di na kayat saan lang? Nakarkano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid niyo, babae. Apa yung atangakas diyan matan ni Maso? Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apa yung atangay? Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na adam di anak ko, Berta. Awan na ngamhan yung ibagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga limlimot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram ti babay. Ha? Urorayak nga agaram ni masaw kanyak, hanakmat nga araman. Anya? Di yung man idildil da dya, Berta, nana. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagut pa'y, kan napintas mo. Ura man isunti kapintasan dito yung lubong. Jak pagan ano. Anya, ay suus armam ka di.
Sigurado nga aklunan na ka dayjay. Manjak na raw. Apa ata ipilit yun lang. Ah, di ka nga ron agungot, anak ko. Dagulit ka ito mga min. Diya akong pagan ano, dagita babaeng. Lang, adakad do kasi mangpet. Nubyak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nobya manakaw. Ay isumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Gwa. Pasensya kayo. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay nga'y ani Di da ka di pa iti kahit kung aramitan nanang. Laimbang ni Sunshine. Tadinak pinarigat anang aram kenkwana. Sana kas kadagit a babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine. Aramida ko. Anya! Sorpresa ni Sunshine ita. Jack, imbaga tiyo umay ko dita parlor na. Ay nga! Nagmayatan pa sa glutin ka, dali! Ha? Hindi ka nakuti ang galunin. Oh. Tiawanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday daw eh. Oh, masuhani. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukas ta. Saan la siyak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito'y pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya? Walang hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Laglagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso. Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang marelax dagiti kukok. So, sige man lang. Nala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyot mo tintidakulap mo, Berta. Dinakman nga bulan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah, Datanal pasan dita, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. ah, madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ala! Apa yan nga? Kahit ako mga arman. Ngam, mga nupa ayan nak. Mabuti nga akong amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Agkasartan, Maso? Nukasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. Ah? I love you, Berta. I love you to, Maso. Agpeso? Awan nga Rudish. Ay na, agyaman nak. Oh, Jak nas baalan, ti kinaragsak ko iti daydi agundaway, takunak no aglaklakaya kon abaro. Nagkasar kami nga rod ka ni Berta, kat itaaddan 5 nga anak me. Naragsak kami ka ni Berta, tagin inayat kami. Nagdungo kan nagagat nga asawa, isama ko na kasya kun ti karagsakan na babae, dito'y rabaw ti daga.
Alakastan, to'y pagayam mo, maso. Kablaawan ka pagayam maso, tanakasarak ka matlaangan, iti talaga aparakan ka. Di husto jay ko na ni nanang mo, adumteng tulat tatay talaga na ikari parakan ka. Agganat kan tumot ide. Imanay pa yan, anang gurguraam kadagiti babae, ti kanayon apan nakapaay mo ide. Ngam tinapatag, naragsak ka, iti sidong ti pamilyam. Kat saan mo siguro nakagura dagiti babae ita. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam maso. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. And your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello everyone! Kumusta kayo na imbag nga oras yo amin? Pagyamanak man, ti kanayo nakadayo amang tartarabay, kadagiti amin na drama no uploads, tuy gayam yo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanikab sa Zenny, saan nga po nga nagantintay ipatangatang itangam sakbay na hello kanimara Siduro, Ana Marie Quario, dita Dubai, ni Flora Aurelio, kanimor Palispis, dita Taloy. Kastimanti ko na ni Kabsat Zenny, dear manang biyanang, gapoy tirigat ti panagbiag, tawan kat nga rod na ilupas ko a kurso, nagabroda. Ngam jak laing pagarup, an narigat gayam ti trabaho iti abroad, isungay kadang ko tinagawid, kat iti panagawid ko, 5 tuga. Ako namlan asino akon abak na, gapoy ti kadat kwarta. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Sinay, anak ka. Anya jay kunam. Agawid kan. Una nang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ka. Kahit, sabtin na kakaday anak ka. Katuwa na, mangkita kayo iti arkilan nyo nga lugan. Jay van nga napintas ti arkilan nyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, wala anak ka. Adaw di tati mabalin nga arkilaan. Kahit, anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo lang. Kat siyempre mabalin na yamat nga awan. Sige nga ron dagsaga na akon. Ag-impake ako na lang. Ay, agawid man ay ikanakak kabagay. Wain manong adawr. Kaslakunad na asaan nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman, agtrabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat nga mintag trabaho ijay abroad ka napadas ko na tayo. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho o ti panagina na. Pagling itam iti hustaw ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak ka. Oray sana nagsublay, mabalay. Tagnegosyo ka naon. Aya, ay kit mayat nga rod, ano kasta ka bagay? Sabtin may intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw ta pagpaspasyaran ka bagay. Sige manong, taado tayaw amapan ijay airport. Umay-may nakabagis ta nga inggakan Hilaria. Kanda kiti na duma akakaanakan ta. Malala, umay kalumugan sa inay anak ka. Ay na, ay kailiw na ka na yan anak ka. Oray siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan nyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kaanakan.
kumusta? Adumat gayan ti kadwa yung ay may si mabat na nang. Uwe, nanakaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, iri ka pimampay lang ti daw ti Van. Ah, Anya kayo matan nga. Api nga nag-ado ti ang kuyog yung nga tao. Idi iso pa nga pakpakan nakdagita. ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipampanunutan yung nga. Uray, taado mo ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot tama di ti kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro diti turo-turo nga panganan. Diyay nalaklak at imakan. Kabagais, gimatang kayo iti materialis. Pangusaran nyo kadagajay. Pagpatarimaan mi man iti balay may manaw. Ha? Anyat tarimaaran nyo iti balay ang kararamid. Ay, sana kontinto jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil a balay manaw. Damo, di kwarta na Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sili kapag paduktor ka. Ay, kay bagam kang kwa na manaw. Ado mo ti kwarta na. Suapat check. Pautangan na kaday jay. Ada urnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Ay, kunak na da maipautang mau ka anakan. Ala, sana bali nga ruday. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maited ko, batsop nga imported. Ay, pag yung mga nakakanakan, sige nga raw, mapanakaon. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga adaw te kwartak. Tapno handak nga umay ututangan na na. Tipang ibagaan nyo nga adaw te kwartak at dagijihaan nga agututang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ko. Gamain, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta. Manut urmong mo ay. Ada milyonis ay. Kat adan Ay, wow! Nagmayatay. Talaga ka day, adi ka nagsubli ijay abroad anak ko. Haan nga rodan. Ituya kong tag-business ha. Auntie, adapin minta si balayo ha. Pinatakal yung mutan iti uray lang ha. Ay, Wayne, palasang ka. Tapakakit kitaan ni Sinay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wayne. Anya trabaho ni Insan Sinay ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni Insan ni Jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun, kas Jay. Ha? Dakal siguro ti sweldo na idi. Iso ang nakaurno nga dagos. Ay, wenami Nagbiit nga ro na nakaurnong jay anakaw. Naimpud nga main. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo ti kasinsin ko. Ay, kahit agsalo kag kamang amin ami No, kaya mo de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano pautangan nak ni Insan Seni. Ta ikarigatak ti manggad e balasiw taaw. Gay na! Ado, ti paggastusan na itamiya. Ang tapno di mo makungkuna. Ay, napadasam lata at mapanumutang kan ni Insan mo. Barang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak te kwartak. Ag-businessak ngamin, kan gumatangak itilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mon. Bigla mo ta bimaknang kan. Kad talaga nga kasta, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalaing nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak. Nagbambanugak tayo dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto.
Baka tamo yung kat pinidpidot ko lang ti kwarta ija abroad. Ay, hangag pa sudeta. Ha? Ni ala, saan mo't insan? Taamok mo't tirigat at trabaho ijay abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga no hanak nga agpautang sa pa kumata maawatan yun niya. Tani, talaga nga adda pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasensin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo tiyag talos dito ibalay. Nanang, apay nga kaslan napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan ako. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan ak may tanakaw. O sige, tagala tayo langan iti katulong. Ah, ay, alamang nga raw tanay, apo. Marigatan na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Ang kumat ngamin nga masangot ti aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ijay tsindaan. Duwa nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kano kaskas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Aya, ay, sino nga iti alaen ta katulaw? Katagbirok tayo Siyak kuman ante. Ngam agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang kaw. Bagaan nagtaw, no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho. Wag. No, kayat na ti agkatulaw. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangput medical man. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, dito kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko? Tanagrigat mo tibiyag ijay. Narigat tibiyag mi dito ngam narigrigat man mo ijayan. Ay, kadusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-aawid mo to ni insan ko asini. Nag-forgoodan. Ayawanan niya. Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo to na nag-for good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-aplayak pa'y laang. Kaya't kumuti agabroad, bari makaurno nga. Ay katala good luck kan ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na jaseni Pimintas talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nag-abroad. Nakaurnong mo't adagos, idi nag-abroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na nagkapuan na. Wan siguro, Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasak. Ada ngamin samsambutok, friend. Kasaritam ton di kasinsin ko. O sige, mapanak to'y di balay da, friend. Ala, si kadaytan, Ella. Wi, apa nga nagkutong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan Zeni. Ay sus, nakiasawa kamat ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo nga si kadeta. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na Zeni. Kasano ngay, kayat mo tagkatulong ito'y balay. No kayat mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak namin mabalin tag full time akatulong, friend. Ayaban naklaangan no kasapulam taglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige. Mabalin mat kay dita. Kabalan pa'y mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige, ayaban nak to nga road, friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan Ikat mo na. Sa paag ti umay, Zeni.
Pakilabam man daytoy kurtina ken ap-ap ti kama ken pikpigad ela. Ay, wala na. Isublat ko alabaan no madamdama. Hmm. Palpasag pa na gito'y bado yung ni Zenny. Ay, Ela. Pakilaba man dato'y, oh. Nagito underwear ko nga naurnong. Hindi sukid to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zenny. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zenny. Awan problema. Ngam doon jak malpasita, mabalin siguro nga agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana, palpasan mo ta. Talangan nga duwa nga aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana, isong ay lapas mo amin nga trabaho tadta, Ela. Dahito titangdan ni Ela nanang, yang kayo ito din. Ha? 350 na ang anak ko. Nagadumo jeli na baan na ken nag-overtime pay. Ay na, agbibisin iti kwarta day jay. Baka tadtala ang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta, ah? Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di, ah? Sige. Alang nga raw, anak ko. Nay, narabyan ka manay na naggapo dita balay da sa inay. Balasang ka. Wen nga rod, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pay. Kan nagluto akiti pang rabyanda. Sana bali ata dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, manuaya ti itang-tang dandakin ka. 350, tata. Nay, nagbasitin nga. Nagano ti kwarta na dya ka anak ka. Ngam kastalaan ti itang dandakin ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agaway. Ay, awan malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim kini Zenny, tata. Aggayim kami ngamin iti agkaadalan kami pailaeng. Ay, awan. Maday tar aramiden di ka anak ka. Imbis amasyan kin ka. Saan ta kasla iroroman na ka balasang ka. Adda akon, Zenny. Pasensya kan atan ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko iti balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo, ha? Ha? Sige, sumrakan. Paspasam ti agunay. Kantarimaan ng matagdalos, ha? Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan ng mata. Isimpam amin nga may simpa. Punasam ti tawa. Kan amin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Uwan, Zenny. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan na kaagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitatan. Taag sa balin, ta estado ti biyag ta, Ela. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibagam tuman kaninsan mo, Zenny. Jak pa'y lama ka umay balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan Sagpaminsan kan samot ta na mapanidya balay da, friend. Samsamot na saya at itrato dakin ka. Ada nga min nadamag ko kahit. Basit ka no ito datang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basit itod na atangdan ko. Nauyong sapay ka no ni Zenny kinkan.
Ay na, pasensya kan nagbaliw nga min ti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Isuasag pa min sa anak laangan na makapaniji balayda. Nohan nga umay, dihaan lang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gemoran sabit tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi, baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Wading ito kasi ni nga maulin ay awag ko na ito ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanutala ng dasawak ni may papan ka na ta. Kandang iti kwarta anay itid kukin ka. Anya, uy, apay nga min nga hangkang nag-ananad. Ay lading ito kasi ni. Impost na pa yan ng itiladawan tayo ti social media. Anya, ala, apay ngay. Kasano na ito yan ngay? Kababainan Kati may sapay aparikon. Kaya't naasublyen na itin inted ko ken ka akwarta. Anya! No kasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado a kwartam? Inted amin ti sugar daday mo. Uwen nanang, mababain ako na yan. Inwaras matan di asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababae na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang, nasisira pa kiti kwarta da di nga lakay. Nabuandan dito lugar tayo ti amin, anak ko. Anya nga raw do. Ano sa mati machismes? Di ka mo ngamin nagananad, anak ko. Agbababawi ak nga ron nanang ang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko. Ni, kunak no asino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra. Si kamat gayam data ila. Papanam, apa nga kasta ti badum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayang ti kaawan ko idi dito lugar tayo. Iti sakbayan na ki asawa, nakalpasak iti panagadal ko. Iso na laang ta sa anak nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kaasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawa takmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensya kan Jack pala umay makalabay di balayo. Ay. Haan kon nga agpalaba taawanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Jack la yung pagarup nga nakalpas kamat gayam iti eskwelam. When friend, saan mata masapul ngayon nakiwarwara gawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya di ko nam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ini. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumat siguron tinapasamak kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas la kasino nga nang ibaon-baon kanyam idi ngam tadta. Nabalik ta dan ti lubong. Si kanti mayati trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Ala kat nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend.
Barang anda may tulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na Ela Nagsingpot ka nga gayam. Kasla aklumnad, itibain gapo iti nagbambanaga. Inawat ko nga rod tigasat ko, katita nabaliktadan ti sitwasyon mi ni Ela agayam ko. Siyak matitan ti makilablabada, anusak ti kastuya pagsapulak, tapno da pangalaan mi iti inakiti kanan mi. Kat bayat ti panaglabas dal daw, kanayon kumata mamiris dagiti bidot ko iti kalabas. Banag ang nagbabawyak iti kastaunay. Kat ingkarik iti bagik, adya kun ulitan dagiti nagbasulak iti kalabas. Alakastan, tigayim mo, Zenny. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti gayam yon Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin.